Täna räägime siis ka ühest uuemast suunast Eesti soodes, see on siis taastamisest. Eestis käib kooduste taastamine ühel või teisel viisil läbi RMK looduskaitse osakonna ja mul on hea meel, et Kaupo Kohv, selle juht, tuli meile siia sellest rääkima. No Kaupo, alustame kohe kiiresti küsimusega, et miks me Eestis üldse soid taastame ja kuhu me sellega oleme jõudnud? No, kõige üldisemalt sellele võib niimoodi vastata, et ilmselt on Eesti inimesed aastate jooksul õppinud neid looduslikke soide järjest rohkem armastama ja väärtustama neid Eesti kõige ürgsemaid looduslikke ökosüsteeme ja võib-olla 4 konkreetset peamist põhjust, miks soid taastatakse, on eelkõige see, et siis taastada haruldaste ja ohustatud sooliikide elupaiku, siis muuta maastikud vähem tuleohtlikuks, vähendades sellega ohtu inimeste tervisele ja varale ja vähendada kuivendatud soodest lähtuvat kasvuhoonegaaside emissiooni. Ja 4. et stabiliseerida ja suurendada meie maastike vee mahutavust, mis on meile järjest olulisemad just sellistel eriti põuastel aegadel. No nagu praegu, eks ju. 4 nädalat on 30 kraadi ja mingit vihma. Täpselt. Ja kui küsida, nüüd vastata sellele, et kui palju me oleme jõudnud teha, et siis praeguse seisuga me oleme Eestis taastanud kuskil 14 000 hektarit siis sooelupaiku ja kuskil 7000 hektarit on siis hetkel aktiivselt töös. Ja kui me selle nüüd siis oleme valmis siin ehitanud, siis palju seda hooldama peab või parandama ja no muidugi inimesi huvitab, palju siis maksab? Üldiselt nagu kõikide asjadega on, et siis kui on kohe väga korralikult tehtud, siis parandama ei pea. Aga eks igas soos on selliseid erilisi olukordi ja niimoodi, et ma arvan, et peaaegu igal objektil võib-olla on seal võib-olla 2-3 paisu, mida tuleb ikkagi kas järgmine aasta või ülejärgmine aasta natukene nagu sättida. Töö ei ole keeruline, aga on hästi oluline, et kõik, mis tehakse kohe esimese korraga hästi ja kvaliteetselt ja see paneb ka kõikidele töökorraldajatele tegelikult surve peale. Ja selle hinnaga, kuidas sellega on? No, üldiselt selliste metsakuivenduskraavidega kuivendatud soode puhul on see kraavide siis sulgemine ja soode taastamise hind hektari kohta sarnane siis kraavivõrgustiku rekonstrueerimis keskmise hinnaga, mis jääb seal kuskil 300-400 euro vahele. Ja muidugi need hinnad on märksa kõrgemad sel juhul, kui on vaja teha erilahendusi või siis näiteks ka sellistel endistel suurtel kaevandusaladel, kus on vaja teha ulatuslikke pinnastöide. Seal ulatuvad hinnad seal kuskil 1500 eurost hektar kuni 3000 euroni hektar. Ja, aga no Eestis on meil valdav, eks ju, ikkagi pindala mõttes meil on, eks ju, see sama nii-öelda metsakuivendus on kõige tavalisem, mida siiani on tehtud. Ja pindaliselt on see kõige suurem tõesti, aga nii-öelda negatiivse keskkonnamõju poole pealt on kindlasti just need kaevandatud endised turbaväljakud kõige suurema negatiivse keskkonnamõjuga ja kõige suurema keskkonnariskiga ka. Tulime siia Paraspõllule Põhja-Eestisse, kus on katsetatud madalsoode taastamist ja erinevaid võtteid ja tehtud eksperimenti. Ja kutsusin kaasa siin Tallinna Ülikoolist Martin Kütimi, kes on mitu aastat siin soos mütanud. Tere, Martin! Tere! Läheme siis sinna tahapoole, ma sain aru, et teie katsed on seal sinna poole, jah? Ja siin on nüüd hästi näha, et kuna kohalikud on ATV-ga siin ringi sõitnud, et muu taimestik on siit kadunud, aga samas on, kui on lage, et siis on hästi näha seda nõrglupja, valged suured alad. Mis tuleb põhjaveest siis, põhjaveega siia, eks ju, ja sõitib siia alal välja. Nüüd me jõudsime siia paremini säilinud osasse, et Martin, palju siin turvast all on? See kell 2,5 meetrit keskmiselt. Segamini siis nõrg lubega, jah? Me jõudsime siia mingite igasuguste markeriteni, et Martin, räägi, mis te siin siis selle ala peal siis kõik teinud olete? Ja, et kuna Paraspõllu allikasoo on selline haruldane soo, nii oma suuruse kui ka tüübi poolest, siis ta on meie uurimisrühmale päris pikka aega juba huvi pakkunud.
et oleme siin erinevaid katseid läbi viinud ja muidu ka sooökosüsteemi talitlemist jälginud. Et näiteks oleme kraave kinni pannes ja mättaid freesides läbi mänginud soo taastamise, siis toitainete ja veetaseme mõju samblakolosuste arengule uurinud ja lisaks siis läbi lumeeemalduskatse vaadanud ka, et kuidas mõjutab siinsete sammalde füsioloogiat kliimamuutustega kaasnev lumikatte vähenemine. Vaatame natuke taimi ka siin, et ma kohe võhikuna vaatan, et turbosambleid siin nüüd küll ei ole, et siin on nüüd hoopis mingisugused teised sambled. Mis sambled need siin on? Need on sellele kasvukoha tüübile omased lehtsamblad, et siin on hästi levinud liik siin alal tähtkuldsammal. Sellised tähekesekujulised lehed on tal. Siin on mingi teine ka veel, kes see? See on tavasirbik. Madalse samblad, lehtsamblad, moodustavad lehtsambla turvast. Just, koos tarnadega. Soontaimedest paistavad siin tarnasid päris mitu liiki, aga see vist on pruunsepsikas või? Jaa, see on pruunsepsikas. Ja no hubaleht, eks ju, ja orhideesid on ka siin päris palju, nad on praegu küll ära õitsenud, aga palju neid orhideesid siin erinevaid liike siis on? Need on ikkagi mitukümmend liiki siin. Ma kuulsin, et lõikasid siin isegi mätted ära, et mis te need mätted nüüd ette jäid teile siis? Et kuna kuivenduse tulemusena tekkinud sinihilmika mättad, nad on kõrged ja ei lase ülejäänud taimestikul siin areneda, et siis me katsetasime sellist asja, et võsalõikuriga lõikasime need mättad maha ja kraavid panime puittammidega kinni. Ja tulemused olid täitsa paljutõotavad, et see looduslik nõrglupeallikasoo taimestik hakkas tagasi tulema, mida seal looduslikul alal võis näha. Et sa võtsid mätta ära, siis oli neil ruumi nii-öelda tulla. Just. Ja see on ju tegelikult seesama metoodika, mida praegu lihtsalt suuremas skaalas kasutatakse siinsamas taastamisel, et freesitakse need. Ma saan aru, et 4 hektaril proovitakse nüüd seda, et võetakse just, ligi 4 hektarit on seda freesimisala. Nagu me kuulsime, siis siin alal on tegelikult taastamistööd juba alanud, et raied on juba tehtud, freesimine järgmine ja viimasena pannakse siis kraavid ka kinni. Ja me oleme ühes siis sellises alas, mis ongi nagu rohkem kahjustatud, mis peaks siis abi saama siis sellest veetaseme tõstmisest enne kõike. Aga ma olen kuulnud, et Tallinna Ülikool veel madalsoodest, teil on veel siin katsed, et mis teil mõni veel suurem huvitav asi on? Jah, praegu on Tallinna Ülikooli ökoloogia keskuse sooderühmal LIFE-projekti raames käsil Läänemaa suursoo taastamine. Et see on väga suur ala, ligi 3500 hektarit, et seetõttu on seal ka väga erinevaid sootüüpe selle ala sees ja sealhulgas siis madalsoid. Kesk-Eestis siin tulime Soosaare rappa, see on taastamisala ja selle ees, kus maapind tõuseb, seal ongi rabarinnak juba sinna poole. Siin infotahvel ka ja on külalist raamat. Vaatame, mis meile siin kirjutatud on. Näiteks 12. mail on lühikene sissekanne. Töö on hästi tehtud, tublid. Aitäh, Priit! Siin Soosaares on tegelikult 3 erinevat ala. On turbtootmisväljak, kus peal me olime, kus toodeti turvast. Sinne kõrvale oli nii-öelda ettevalmistusala, kus ei toodetud, aga kraavitus oli sees. Ja tegelikult meie selja taha jääb siis ala, kus on veel vanem siis labida turbaaukude ala. See kõik jäeti maha 90. alguses. Ja kui me 25 aastat hiljem tulime siia alale, siis see tootmisväljak ei olnudki praktiliselt taimestunud. Ja 2015. aastal valiti see ala ligikaudu 100 hektarit siis Life Myers Estonia projekti raames, mida vedas siis Eestimaa Loodusfond üheks taastamisalaks. Taastamise planeerimiseks kasutasime vanu kaarte, ortofotosid ja samuti kaardistati välitöödega kogu ala. Kraavidega kõrgusmudelilt tehti hüdroloogiline modelleerimine vee liikumise selgitamiseks
ja siis juba arvutist hakati otsima optimaalselt paisude lahendust, et kuhu neid panna, et taastada looduslik vee liikumissuunad. Ja võimalikult siis väheste paisude arvuga. Kuivenduse mõjul metsastunud lagerabalt otsustati siis puud maha võtta. Need ettevalmistused kestsid umbes 2 aastat ja 2018. aastal siis aasta alguses tehti ära raied ja aasta lõpuks oli ka enamus paise rajatud. Nii et see ala on saanud taastuda umbes 2,5 vegetatsiooniperioodi. Et vaatame, kuidas tal siis läinud on. Praegu me sõidan kõige esimese paisu peal, mis siin alal ehitati, mis me 2 projektiga koos käsitsi tegime. 3 tundi. Ja seisab ilusti. Praegu on juba raske ära tunda maastikus. Suurem osa tootmisala nägigi enne taastamistöid välja enam-vähem selline, et olid siin mõned samblikud ja natukene kanarpikku mõned üksikud vilbjamättad, aga see oli ka kõik. Ja peale veetaseme tõstmist on siin sellel alal esimene taim, mis tuleb, on valge nokkhein. Siin on nüüd siis näha, kuidas ta koloniseerib selle täiesti palja turba pinna siis esimese taimena. Nokkena vaip siis järjest tiheneb ja tema varjus hakkab siis kasvama ka turbasammal juba mätastena ja hakkab siis laienema. Turbasamblad katavad siis soopinna lausaliselt ja nokkhein hakkab õrenema ja nüüd tulevad juba siis ka teised sellised sootaimed siin nagu jõhvikas on siin juba ja ka näiteks huuleinad on juba siin sellel alal. Enamus ala on siis ükses teises, 3. taastumisfaasis, mida me näitasime. Loodame, et umbes 5 aasta pärast võiksime näha juba siis sellist lausalist turbasambla vaipa ja täna tundub, et lootust on. Lisaks siis klassikaliselt aimestiku ja veeseirele teeme me siin alal siis ka muud seiret, näiteks kiilid, linnud, kahepaiksed. Näitan, mis siin kaevus on meil, mis meil veetaset mõõdab, on siis automaatsed veetaseme mõõtjad siin, mis siis ise mõõdavad iga 8 tunni tagant meil veetaset. Ja lisaks klassikalisele ruudupõhisele taimestiku seirele on meil siis toetav ka drooniseire. Et lähme laseme ühe drooniga lendu.